Já, góða kvöldið og velkomin að skjánum. Biðjumst afsökunar á þessu að við náðum ekki að byrja á réttum tíma, en tæknin eitthvað stríð okkur. En það eru 5 mínútna liðrar af leiknum og staðan er þá 0-0, lítið markvert búið að gerast. Ég ætla að renna yfir liðin svona í lotunum til að vera að róast hérna. Lið Þór Káa stillir upp saman byrjunarliði og gera á móti FH. Sömu uppstillingu. Bryndís í markinu. Lára, Lilli og Rut eru aftastir í vörðinni. Æsa hægri kantur, svokallaður wingback. Anna Rakel hinum megin. Miðin Hulda Björg og Andrea. Margrét fremst og svo erum við með á Söndru Maríu og Huldu Ósk fram með einnig. Varstelpur eru bara í hefðbundnu 4-3 kerfi með Þorgerði Einarsdóttur í markinu. Vinstri bakvörður Hrafnhildur Hauksdóttir. Miðverðir eru Elísa Viðars og Arna Sif. Hérna eitthvað að gerast. Elín Metta fær boltan, reynir fyrirgjöf, fær hann aftur. Hún heldur boltanum með þá. Hulda Björg fær hann í sig og dettur þarna, en vel leyst. Margrét, nei, hún ekki haldið honum, jú. Já, Hulda Ósk missir hann út af. Þór Káa gengur alveg að halda boltanum. Góð pressa hjá Valstúlkum. Og það flottu bolti hjá Vestnu, en Þór Káa stelpuna á komin í bestu. Og Hulda Ósk ekki að halda boltanum. Elísa með boltan. Setjum tilbaka á Örnu. Arna flengir hún hérna, flottu bolti vinstri á Vestnu. Léleg móttaka á Vestnu og Æsa kemur hann illa í burtu. Vestna fann aftur og með fyrirgjöf. Rut gerir ekki vel þarna. Margrét Lára í góðri stöðu. Setur hann út á Málfríði. Málfríðin á aftur og það dauð að færi á það. Nei, það rangstaða. Þannig voru Þór Káa stelpur hérna. Valstúlkur fengu alltaf mikinn tíma með boltan. Náðu kom boltan í netið, en það var sem betur verið dæmd rangstaða. Og Valstúlkur koma strax aftur með boltan. Arna Sif leyfir sér eitt hérna fram. Við náum bara alls ekki að halda boltanum. Boltinn út á Vestnu. Vestna tilbaka á Hrafnhildi. Elísa fær hann. Elísa með langa spyrnu, en Bryndís sem þetta á hreinu. Og Valur með bara hörku pressu hérna, en Þór Káa leysa lágætlega úr þessu. Æsa sendur á Huldu, Hulda niður á Láru. Þetta ekki hægt sko, ekki hægt að reyta það. Góðu, þetta hjörst með þér. Og Margrét Lára reynir stungusendinguna, en Bryndís, beint að Bryndísi, og löng þessi.
Bryndís sparkar á markið sínu. Misskilningur hérna hjá Þór K. stelpum. Og Rut fær hann. En við missum hann jafnóðum. Við náum ekki með 1-2 sendingum okkar á milli þá missum hann. En Þorgerður með slaka spyrnuna frá. Hrafnhildur þó á tánum. Lára sendir beint á valstefnuna. Þetta ekki nógu gott. Og þá var Vesna alein. Nei. Þetta var Elimetta en hún er blöggur rángstað. Það er alls ekki nógu vel að staða hérna. Lára kemur boltanum á Huldu á Æsu og Æsa aftur misskilningur. Ég segi að við náum bara 2-3 sendingum okkar á milli og svo var stefnan að koma með hann. Þorgerður á Dóru Maríu. Langum bolti fram en Lilli með þetta. Sendir baka Bryndís með lélegt útspark. Og Valsbjörn ná ekki að gera vel úr þessu. Og Dóra María kemur tilbaka á vörnum. Arna finnur Hrafnhildi hérna vinstra megin. Elísa, hvað gerur hún? Finnur miðuna, fær hann aftur. Hendur hann á Vesnu, þetta er vel spilað, hún er allt opið hérna hjá. En Vesna finnur ekki sendinguna, beint á Lilli. Andrea fær hann, Andrea með langa sendingu. Það er Þorgerður að svípa það vel. Setjum boltan upp. Andrea sleppur með þetta, kvörtum ekki við því. Gemum bolti fyrir Hulda, nei. Andrea fær hann aftur. Andrea hérna átt að skjóta, að sjálfsögðu. En skotið yfir. Námið hægri bakvörður. Þorgerður með markspyrnuna. Spila stöðu Dóra Maríu. Leika sér eldri með það. Sindandra gerir mjög vel. Sýnir liðleika sinn. Kemst fyrir sendinguna. Og Arna í hörkubarð við Margrét hérna. Og Margrét gerir vel. Og alveg farið innkast. Andrea komin aftur í skotstuðu. Nei, út á það var aðstelpa en Hulda gerir það og þetta er rétt yfir. Þetta er betra hjá Þór K. Flott pressa hjá þeim. Það er skilað núna 2 fínum skotvarum. Og núna fer Þorgerður í langan kant. Hrafnhildur út í innkast. Svona viljum við hafa leikinn. Æsa með innkastið. Finnur Andreu. Andrea með mislandsendingu, nei, þessi hefnast. Hulda Björg gerði vel. Lilli tilbaka á Bryndísi. Bryndís með langan. Margrét vinnur hún ekki, Málfríður. Tapar honum. Rut kemur honum á önnur Rakkeli. Rakkel með sendingu upp á Söndru sem er aðeins og löng. Arna kemur honum í innkast. Sandra tilbaka á Rut. Rut tekur góðan snúning. Fær hann aftur. Upp í horn á Rakkel. Rakkel, nei, hún er þessum ekki. Markspyrna. Þorgerður tekur sér góðan tíma í það. Hún er ekki spilnum að góður og Hulda, nei,
bobbar illa fyrir Öldu en hún samt með hann og Æsa með hann á fjær, þar engin Sandra hún next tekur einn góð skæri og allar komið fyrir en vinnur hotspinnu. Valsmennur komin í vandræði eftir að hafa verið betri fyrstu tímunar. Það Andrea mist spyrni fyrir góð spyrna, þetta frábær spyrna. Þetta skallað í burtu. Þorgerður liggur. Virðist vera kvalinn. Valstúlkur eru með landsliðskonuna og fyrirvandi Þór Káa stelpuna Söndru Sigurðardóttur á bekknum. Sjúka þarf að kalla til leiks hugaði Þorgerði. Við vonum að þetta sé ekki alvarlegt en hún virðist vera sárkvalinn. Það Ásta Árnadóttir, önnur fyrirvandi Þór Káa stelpa sem hlúir að henni, einnig sjúkraþjálfari landsliðsins. Ásta mjög skemmtileg bakverð á sín tíma fyrir þá sem muna. Þorgerður stendur á fætur, virðist alveg að halda áfram. Virðist vera lagi með hana. Bjarni Hanna, dómari leiksins. Lætur boltan droppa og Valstúlkur eru bara komnar strax í hörkusókn. Þetta mjög vásamt hjá Þór Káa stelpum og það dauðafæri, leggur hann út á Andreu. Ég fatt ekki alveg þessu sendingu en við tökum því. Æsa vinnur boltan hérna. Æsa gerir vel, Margrét komið með hann. Þetta aðeins svo hægt eða hvað. Sandra farin út á vinstri. Sandra tekur einu létta gabbreiningu og reynir skot en Arna fyrir. Og Þór Káa fær innkast. Og Valstúlkur konar með boltan, löng sending fram á Elín Mettu. Lilli nær þessu, sendur við á Bryndísi. Bryndís tekur touch og hvað. Kemur með hann hérna á þetta kant. En Vestna nær að skalla hann. Hulda hérna í barðunni. Andrea fær hann, Andrea finnur Margréti. Margrét tekur hann, nei, missar hann frá sér. Og Valstelpur sparkar hann frá sér aftur. Og Lilli tilbaka á Bryndísi. Bryndís með langan. Elísa með langan. Lilli með skalla. Og loksist náður hann niður. Og já, Hlín missir boltan hann að Rut. Góða vörn. Og hættuleg bolt inn í það. Allir sofandi í tegnum. En svo ég klári nú uppstillíkunum hjá Vali. Það byrja bara aftur á henni. Þorgerður í markinu. Hægri bakvörður Eygló Þorsteinsdóttir. Vinstri bakvörður Hrafnhildur Hauksdóttir. Elísa Viðars og Arna Sif miðverðir. Á miðjunni Dóra María og Málfríður Anna Eiríksdóttir. Hægri kantur Hlín Eiríks, vinstri kantur Vesna Smilkovits, fyrirvandi Þór Káa stelpa. Og frammi Elín Metta og Margrét Lára.
fullt af landsliðstelpum inn á, aðalega Val, ein hjá Þórkáa, sjálfsögðu Sandra Mariasen sem að fara á Algarve Cup í Portugal. En hérna er Hrafnhildur finnur, þetta vel gert, Elín Metta með vinstri inn í, en Rut burtu á Arna, kemur út á Eygló upp á Hlín gerir þetta vel, snýr önnur rakkalega af sér, kemur með það fyrir en lílega fyrirgjöf, Huldabjörg hana, kemur hún burtu á Margrét ætlar að finna Söndru en Arna lesa þetta vel. En Þorgeir með ennett vafasam útfarkið, beint á Andreu mist. Valstelpur múið að duglega að finna Andreu mist á miðunni. Það er ekkert nema jákvætt. Fínt af hann á boltanum. Huldabjörg Lára á Æsu og það er önnur meiðsli hérna en Hulda Ósk er komin inn í teig. Góða snúning en ekkert, Æsa fær hann út á hægri kanti. Æsa sendir hann fyrir en Málfríður þar, kemur hann í burtu. Hrafnhildur slasaði sig hérna á vinstri vængnum en hún er staðin upp og haltrar tilbaka. Gengur ekki alveg heilt til skógar en gengur þó. Og Rakel með boltan, baráttu við Eygló, við Hlín og alveg fann í kast. Valstúlkur færa sig ofar, vinna sér innkast framar og framar. Eygló með innkastið, aftur fáður innkast. Og innkastið þykið og það er Elín Metta. Lilja með mistök hérna á Margrét Lára, þetta er vel sópað uppi á Láru Einars. Lasa þetta vel og mætt. Sjálfsjálf mistök hjá Lilju Rut. Og það er fjórða innkasti núna á þessari mínútu. Og Eygló með sendinguna fyrir. Já, fýtt skalli hjá Vestnu, vinnur Láru hérna í skallaðingi en þetta var alltaf laust. Bryndís með vafasamt en glæsilegt útkast en Æsa nær ekki að gera úr þessu, setur boltan út í innkast. Hrafnhildur virðist hafa jafnað sig á högginn á hann, tekur þetta innkast og sækir annað. Þetta er vel gert í Málfríði, gefum boltan tilbaka á Elísu. Elísa til hægri á Eygló upp á Hlín, Lili lesta vel. En kemur hann ekki langt, Valstelpur kom aftur með hann, Hlín með hann. Hlín snýr Rut af sér og sendir Andreu mist. Það eru ótrúlega margar sendingar sem fara beint á Andreu. Dóni kallar eftir pressu hjá Þórstelpum sem það er verða við. En hún er ekki alveg nógu öflug, pressan. Það er ná að leysa ágætlega úr þessu. En við vinnum að þó, Rut. Rut missa hann, Arna nautsterkarni í vörninni. Kemur með flottan bolta sem Elín eltir. En Lili, ekki í fyrsta skipti og ekki í síðasta. Kemur boltanum burtu.
og Eygló mætt á vettvang takkengastið. Lilí fær það. Lilí Valstóð konum með hann. Það bara skot frá Dóru Maríu bara af 40 metrum. Svipuð færi og FH skoraði á sunnudaginn. Þetta skot var vísfæri. Sandra og Rakel spila sínu milli. Rakel kemur langa bolta fram. Arna skallar út af. Þór Káa fær innkast. Og vinnum okkur aftur innkast. Rakel finnur söndur upp í höfn. Sandra í fínu stöðu að gefa fyrir. Flott sending. En við erum ekki nógu grimma þarna. Æsa. Vestnæ reynir að þarna taka Huldubjörg á. Þetta gekk ekki. Lára á Æsu. Æsa finnur. Þetta er vel gert. Margrét finnur Huldu og skupi hótni. Það ætlar á langt. Þarna hafði Margrét meira tíma. Hefði geta snúið sjálf. Og keypt inn á markinu. Hún er ekki fengið skilaboð það. Og það er smá skarltennis. Endar á Örnu Sif. Kemur boltanum til kast. Og Valstúrkur hreinsa boltanum fram. Lilí þar mætt. Málfríður, Andrea með frábæra pressu. Og Hulda Björg kemur honum á Æsu. Æsa á Huldu Ósk. En Hrafnhildur gerir vel. Og já, Bjarni vildi ekki sjá svona. Dæmir aukaspyrnu á Æsu. Valstelpur eiga í aukaspyrnu. Það er Elísa sem finnur Elín upp á topp. Elín nægan tíma. Ákvað spilin tilbaka á Elísu. Elísa með frábær sendingu á sitt sína Margréti Láru. Lára gerði vel. Skallatan Málfríður vinnur hún aftur. Og Elín metta tilbaka á Dóru Maríu. Dóra María á Vestna með fína hugmynd en Margrét Lára vildi fá hann lappir. Þannig að boltinn er beint á Bryndísi. Æsa kemur boltann upp. Æsa með fína tilraun. Já, Hulda Ósk brýtur á Vestnu, þetta er rétt. Vestna steig hann út. Skildi boltanum vel. Elín var boltan tilbaka á Elísu. Elísa á Dóru Maríu. Dóra María á Vestnu. Vestna á viðbjóð. En hver er þar? Önnur Lilí. Sparkar svo boltan reyndur út í yngast. Elísa sem kemur að tekur yngastið. Og Þór Káa yngast. Og Æsa kemur boltanum fram á Örnu. Arna setur að byrja Hulgubjörg sem neglir honum fram. Von og óvon.
og það er rangstaða. Leikurinn aðeins óvart núna. Búið að vera miðjumóð síðustu tíminn eða svo. Bryndís tekur sér tími í markinu. Kemur hún til Rut flengir hún lengum. Sandra í barðinni. Hefur betur. Andra tilbaka á Lili. Lili skiptir hún glæsilega niður hægri á Æsu. Æsa reynir að finna Huldu. En Arstefnur komin í burtu. Þó ekki lengur en á Láru. Lára á Huldu Ósk. Lára fann aftur. Og Arna er mætt þarna. Virtist misstíga sig aðeins. Alltaf Lili í barðinu við Elímettu. Þarna er Elímetta sloppin. Hún er sloppin í gegn. Hún er komin í dauðafæri og hún setur þetta. Frábærlega gert hjá Elímettu Jónsson. Staðan 1-0 fyrir Val. Það var vörð Þórkáa, berskjöldu tilbaka. Lili eina múti Elímettu og Elímettan að klapsa í gegnum þetta. Og kláraði svo lista vel. Mark kom á 31. mínútu og var stelpur komin aftur í sókn. Hlín ennþá með boltan. Hlín kemur honum fyrir og Vestna í dauðafæri. Vestna situr hann á hægri löppinni og þetta er mark. 2-0. Leikur Þórkáa hrunið hérna á bara 2 mínútum. Skulum sjá þetta aftur hérna. Vestna fær boltan, gerir þetta vel, leikur á 2 varnarmenn. Set hérna svo snirtilega í hornið. og eins og Þórkáa var komið með smá kontróleiknum, en þetta er ekki lengi að gerast. Hérna kemur flott fyrirgjöf og ekki langt frá því hérna að nei, og núna er allt að galopið. Margrét Lára farin, Margrét Lára gerir ekki nógu vel. Lára hendur hann Lili upp í loft, Hulda missir hann. Það er komið eitthvað fát á Þórkáa stelpur, en Bryndís skilur hann tilbaka. Vallaþjálfarinn hvetur fólk til að fara að styðja liðið sitt og heyrist það bekkur valsmanna sem tók vissi bara og byrjaði að styðja valsarana. Heyrist ekki múkk Þórkáa stuðningsmönnum. Þannig að Vallaþjálfarinn skilja ekki góðu starfi hana. En það er aukaspinna. Dóra María tekur hana, finnur Elín í lappir. Vals stúlkur að spila fína bolta. Þorgerður með neitt vafasamma sparkið frá markinu, en vantar ykkur að grimti Þórkáa hérna.
Margrét Lára að fara að snúa auðveldlega, finnur Elínu, nei, Málfríður upp í horna á Vestnu. Vestna kemur með fína fyrirgjöf, en það Lilli mætt. Hulda sittur út á Æsu, Æsa upp á Huldu Ósk, þetta ekki nógu sterkt. Missum að nógu auðveldlega. Elín með fyrirgjöf. Lilli með hreinsun númer 28 á 35 mínútum. Arnarsi skallar hann út á Rakel finnur út. En við missum hann, jafnóðum Margrét Lára að koma, hann tekur eitt léttan sítan. Og hún hefur bara allan tíman í heiminum til að gera alla þar hundakústi sem henni dettur í hug. En hún finnur Örn tilbaka, Arna út af vinstri bakvörðin, Hrafnhildur og Elísu, Valstökkur leikur ekkert á núna. Spila þetta vel. Vestna fær boltan vinstri kantinum, Vestna með fyrirgjöf, frábær fyrirgjöf. Dóra María skorar. Þetta er með því auðveldara sem ég séð í bransanum. Höfðu lítið fyrir þessu. Skulum sjá þetta aftur hérna. Sendingin upp á Elín finnur, Vestna finnur fyrirgjöfuna. Það er Dóra María. Var það Margrét Lára? Margrét Lára, það er Dóra. Fyrirgefa á Margrét Lára sem skoraði þetta mark. Snirtileg lagvisla. Leikur Þórká, hrunið eins og Spilaborg. Síðustu mínútur. Þetta mark kom á 37 mínútum. Og já, fín tilraun hjá Rakel. En framhjá. Þorgerður hætti að sparka út. Ætlir Örn sem það. Arna getur léttilega flengt þessu yfir vítateig andstæðingana. Ef henni langar til. En henni langar ekki til þess núna. Setta beint að Margrét Láru. Og Valstökkurkonar í hörkusókn, 4-4. Allt galoppi herra megin, en Elín Metta ákveður að skjóta sjálf. Sem betur fer. Og boltinn vel yfir. Bryndís með markspyrnuna. Ég veit ekki alveg hvernig tekur sér langan tími í þetta. En já, boltinn út hingast. Og Arna kom með boltan. Og Valstökkur brekkar hattina að Málfríður finnur Vestna til að finna Hlín út á hægri kanti en aðeins á langt. Og Þórká slepp með skrekkinn. Bryndís sparkar langt. Bara á miðunni, Arna Sif kemur hún fram á Elínu. Elín skýlar honum í innkast. Vitlaust innkast. Trúi þess ekki. En við fáum hann áttur. Lilli með hann. Lilli leifir sér langan.
Arna þar, jæja, nú tækifærið, nei. Margrét með lélegt touch. Og Valstúlkur komur sér til hingast. Og það Eygló með boltan upp á Hlín. Hlín inn á miðuna, Elímetta finnur Hrafnhildi. Hrafnhildur inn á Málfríðarmiðunni. Valstúlkur að spila aðbragðsfótbolta núna aðeins stundina. Dóra María með nægan tíma út á Eygló. Eygló kemur með skiptinguna. Það Vesna. Vesna kemur tilbaka á Elísu. Elísa skiptir honum fallega yfir á nöfnu sína Vesnu Elísu. Vesna með fyrirgjöfin. Lilli mætt. Kemur honum út á Huldu en við missum hann strax. Og Valstelpur Margrét Lára. Margrét Lára chippar honum einnig fyrir. Lilli, jæja. Gefur nú nei. Við sparkum hún frá okkur. Arna á Dóru. Dóra tilbaka á Hrafnhildi. Elín á Dóru. Dóra María. Fer auðveldlega fram með tveimur varnarmönnum. Lítur upp. Finnur sendingarna, nei. Rakel sterkarna, gerir vel. Þá Sandra komin að spretta inn. En Arna var á undan. Boltinn berst tilbaka á Þorgerði. Þorgerður. Nei, þetta góð pressa en við missum boltan alltaf leið og við fáum hann. Dóra María kemur djúpt niður að sækja hann. Reynir langa sendingu upp hægri kantinn, það Rut skallar hann beint á Örnu. Hulda hann í skallar við, vinnur það en Arna komur aftur. Arna út af Hrafnhildi. Hrafnhildi finnur Elín. Elín að fá alltaf mikið pláss og Vesna líka. Vesna komið með boltan vinstri kanti. Kemur hann lágan fyrir. Lilli kemur honum burtu. Æsa í barnunum Vesnu. Æsa verið átt svolítið erfitt með Vesnu. Andrea upp á Örnu. Þór K. Stelpur komur aðeins aftur á völlinn. Nei, Arna missegna þetta og Margrét með sendingu en Eygló skallar hann tilbaka og Þorgerð. Þarna verðum við að gera betur, við verðum að nýta þessa sénsa betur. Hrafnhildur ber boltan upp. Elísa tilbaka á Þorgerði. Við verðum að setja press á hana, hún er ekki góð að spyrna boltanum. Hún má ekki finna þessa auðveldi sendingar. Margrét og Lilli. Barðunni Lilli er betur en missir hann svo. Gerir Hulda Björg vel. Rakel kemur með sendingu á Huldu Ósk. En Elísa er með þetta og næra að spila sig út úr þessu. Þetta er alltaf auðvelt með hann er alltaf langt frá. Of lengi upp í pressuna. Elín með tíma á vinstri kantinum. Kemur inn í teig, fyrir á vinstri löppina. Reynir sendingu fyrir, en hvað gerist ef hún fær hann aftur? Kemur með sendinguna fyrir og þar er Hulda Björg og Hulda Björg kemur honum svona aðeins í burtu en það er Vesna reynir í tíkutan að reyna að finna Elín hann en Elín var kollan á stað og lét hann vera. Bryndís tekur sér tíma. Þór K. vill að komast í hálfleikinn sem vist til að reyna að púsla saman aftur leikskipulaginu. Andrea reynir að finna Önnu Rakel en Arna Sif hún er lúmsk fljót.
44:30 klukkunni. 3-0 fyrir Val. Mörkin komið á einhverjum 5-7 minna kafla. Hrafnhildur tilbaka á Elísu. Elís með flottan boltakant á Vestnu. Vestna með nægt pláss. Dóra María með skiptingu á Hlín. Rakel með þetta. Margrét Lára kemur tilbaka á Eygló. Eygló kemur með boltan fyrir bara. Flottur bolti. En Valstelpur nástaðar. Valstelpunar spila svo auðvitað gegn. Úlfar Blandón, þjálfari Vals, hefur fundið svar við þessu leikkerfi Þórkáa. Búinn að finna eyðurnar. Veit hvar á að senda boltan. Og Valstelpur kona með hann aftur, Málfríður. Nei, missa hann á Æsa færan. Æsa Hulda Ósk, missa hann á sig. Hulda Ósk hefur ekki fundið sér í dag. Frekar en aðra stelpur í framlínu Þórkáa. Og Margrét Lára á Dóru Maríu. Andrea, nei. Dóru líntakling. Hlín komið með hann, komin inn í teig. En flott vörn hjá Rut. Póta boltanum mannaði fram. Og Bjarni Hrannar, dómarleiksins, flautar í flautu sína til að segja okkur að fyrri hálfleik sé lokið. Þrjú 0 fyrir Val í hálfleik. Þá verður það Vestna, Margrét og Elímetta sem skoruð fyrir Val. Ég ætla að aðtöku að ég get ekki rúlla bara hérna mörkunum í hálfleik. Sjáumst og heyrumst í síðari hálfleik. Hann kom ekki meira en hann mætti í næsta dag með smitandi. Sjáur aftur.
Jónsi er líka kallað Jónsi Eignunga. Já. Hann notast sem aftur hann alveg. Þetta sér hann að húfur fyrir Káa. Já. Við séum þetta. Nú er það samt að hafa núna það svekkjast að vera. Já, fara bara inn. Þetta er professional. Ja. Spila með Þórká og KS eins og hitt. Þetta er mútið blöð. Já, Norðurbandalæginu svo eitthvað. Svo þetta hérna, hún var alltaf eitthvað Talibanna í Afganistan. Það var 2000. Hún og Finna. Já. Hún var þetta að fólk á Kás. Já. Og tvei Sigfringar sem verður þess að liði var bætti fyrir hann fyrir Þessa er í mig. Já, hann munar samt svolítið að hann getur með þessu. Næsti leikur Reykjavík þetta í fjórða. Ég spáði að dekka nú 4 út sko úr öðrum liðum og það var alltaf 8 frá það var 16 frá hérna var það var bætt 8 við og leikunum úr öðrum. Það er rétt hálf. Já. Það var svona 2% við farið af og við erum 8% úr. Haga sér í hérna Reykjavík hann var aðstofnari á var í frægum leikum 2011 þegar var hann frumum þegar flöskunni var kastað var svona eftir leik Tóni Tóni leikmaður Íslands. Já kastaði sko þegar leik var búinn sko þeir voru að fagna þeir voru allir farnir nema Tóni og henni Valsson kastaði hann yfir stúkunni og hljóp sér í burt. Ég mætti hérna Þá koma það. Ég mætti hérna Hauki Páls Sigurðsson inn á ganginu næstu til gerðist. Ég vissi ekki þetta. Og hann sagði, hvað anskotin er aðeins frá það? Ég þekki hann neitt sko. Ég heiti Huldur rétt að þetta, spyrir hvað gerist. Ég myndi það líka. Ástæðan ekki hérna Martin Ég vil að koma til að þetta er frammeð og þá sagði þig einhverju nýjáflöðu. Ég var ekki að Hvað gerist? Ég var ekki að tala við þetta. Allt er bara að koma hana. Ég veit ekki hvað var það. Ég vissi hvað það var en ég var náttúrulega það. Þetta er ekki persónulega. Það hvað þetta geti hérna hvernig þetta kannski spila konkurss að þetta ekki. Það er mjög ekki vitað þetta. Það er bara komið leikmaður. Já. Ég hjálpa þess að spila. Það er ekki. Í
Það er gerð breyting á báðum liðum núna í leikliðinu hjá Val er það leikmaður nr. 7, Ragnhildur Hauksdóttir sem kemur út af og inn í hennar stað leikmaður nr. 19, Hlíf Hauksdóttir. Hjá Þór K er það leikmaður nr. 18 sem kemur út af, Æsa Skúladóttir og inn í hennar stað leikmaður nr. 4, Karin Gossadóttir. Já, velkomin aftur, setna hálfleikur fann af stað hérna. Það voru tvær skiptingar í hálfleik. Valsstúlkur skiptu bakvörð vinstra megin. Hrafnhildur fór út af og Hlíf Hauksdóttir kom inn á hennar stað. Þór K ekki einni breytingu. Æsa Skúladóttir fór út af og Hulda Karen Ingvarsdóttir kemur hennar stað bara beint í hægri vængstöðuna. Það var einnig gerð breyting hérna í stúdíónu.
fór engin út en inn kom kameramæðurinn Andri Freyr Björgvinsson sem ætlar að lýsa með mér seinna á leiknum. Við Andri getur verið sammála það að Þór K var mikið inni. Andri er búinn að tala en hann var að mute, þannig að ég er búinn að unmute hann núna. Já, betur eins og ég var að segja, ætli fyrsta mál á dagskrá Þór K sé ekki að reyna að halda boltanum betur. Jó, þar eru eins og ég sagði fyrir líka búinn að ná 3 sendingum mestalagi og áður að missa hann. Og Valstelpur reyndar er að pressa ágætlega. Já, það verður erfitt að spila sig út úr pressunni. En hérna gera ægileg mistök Sandra að koma með Sandra hleður í skotið en Arna sig fyrir rennir sinni Margrét Árnadóttir með já, þetta var fínt skotfæri en þetta var veiktilun. Og Þorgerður spila hann út á Eygló tilbaka, Valur aðeins að leika sig eldunum hérna, Andri að setja pressuna. En Þorgerður kemur hann út beint á Hulda með hann hérna hægra megin. Kemur hann fyrir, það er nei, Sandra, þú verður að ráðast á þetta. Ég bara býð og vona á fjærstökinni. Nei, það er ekki mikið að fara fram hjá Örnu Sif. Nei, hún er eins og klettur hann í valsvöldinni. Og Hulda Björg vinna hann inn ofalega. Kemur hann á Andra, nei, tala saman. Þetta er í 3. skipt sem Andri er ekki látið vitað í að sé maður í bakk. Hún mátti líka kannski vera ákveðinu bara að keyra í boltan og setja hann á markið. Það er eitthvað ragar. Spurning hvort að það sé út af stöðun í leiknum. Það hafa verið yfirspilaðar lengi vel. Það hefur áhrif, en það voru vel inn í leiknum þegar það fengu fyrsta markið á sig, en svo hefur lítið gerst. Bryndís kemur hann vinna á Hulda Björg á Láru. Lára finnur flotta sendingu á Margrét niður á Andri að vera komin niður á Rakel. Þetta er ágætlega lesið hjá Eygló en hún er hún ekki alveg. Rakel er með hann. Rakel tilbaka á Rut. Reynum nú aðeins að halda honum. Nei, Rut með slaka sendingu. Átt að fara á Söndru Maríu en fer yfir hana og í markspyrnu. Valstúlkur spila út úr vörninni. Smá heppnistippil hann hjá Elimettu. Kemur hann á Eygló upp á Hlín en Rut er hana. Og Elimetta á Margrét Láru. Elín aftur. Hlíf með fyrstu nettinginu sína leiknum og hún er beint á Þór Káa. Það var Andri að koma með hann og nú getum við sótt hérna. En oftar en ekki þá er Arna Sif mætt. Kemur sér burtu. Og Valstelpur með, já, Þór Káa með flotta rangstöðulínu hana. Halldór Mar Einarsson, aðstæðdómari 2. Flaggar þetta ágætlega. Tegnarlega flöggun og nei, við Þór Káa missir boltan. Það er dálítið saga þessa leiks. Það er rétt. Vinnum hann til að missa hann og enn einu sinni fær Andri að mann í bakið á þess að hugmyndum það og gerir heiðulega til að reyna að brjóta af sér þarna en það tekst ekki. Hlín með boltan, komin að bændamörkum, sendir hann út á. Þetta er stórbrotið markværsla hjá Bryndísi. Það var Elín Metta í dauðafæri og stórkostlega markværsla hjá Bryndísi. Og við reynum að senda langa sendingar en það er eins og Arna Sif sé ennþá í Þór Káa. Hún er alltof mikið að fá sendingarna frá okkur. Arna hérna á Elísa út á Hlíf. Hlíf með langa sendingu.
Lára og Andreu. Spurning hvort að Andrea fái gult spjald til að boltinn fyrir út á næst. En við höfum ekki ágjörð því núna. Flott skipting á Önnu Rakel. Og Bjarni Hrannar dæmir aukaspyrnu. Út í horni. Hraðtökk og þið getum ekki séð færi hérna á meðan. Hlín fer hérna út á endamörkum. Leggur út á Elínu. Elín með, þetta er frábær markværsla á Bryndísi. Svo guður sjónvarsmarkværsla. Andri, þú hefur verið stoltur af þessari. Mjög. Hefði ekki getað gert það betur sjálfur. Nei, þessi er líka leikið inn í Andra. En það er Rakel með spurninguna, það er útsvingur. Aðeins stjakaði söndur hann í loftinu en Elín er komin boltan, við verðum að stoppa þessa sókn, við verðum að brjóta á henni, hún er að senda hérna út á Hlín. Þetta er oflíðalegt. Hlín og Eygló er sloppin í gegn, Eygló mótið Huldukarn en veikt skot með vinstri. Stelpuna verða að brjóta eða ná ekki vinna boltan þegar að Vatnssteppi fara að sækja svona hratt. Það eru stór hættulega þegar að koma í skinnsóknar. Já, við verðumst ekki dráð að vera þegar koma á fyrir hana. Og ótrúlega satt, þá erum við búin að missa boltan strax aftur. Elín Metta út til vinstri og þetta er frábært skot og frábært mark en Halldór Mar Einarsson með Arnarauga og flaggar þetta og þetta endur rángstaða. En þetta er óeinfalt, við missum boltan og þær hafa allir tíman í heiminum til að gera það sem við vilja. Bryndís með aukaspyrnuna. Nei, við töpum öllum baráttum. Andra með létt touch og við missum boltan. Hlín reynir á sendingu á Margrét finnur ekki. Rakel komið með hann. Rakel með flotta sendingu. Margrét er á. Já, það detta þarna Margrét og Arna. En Arna stendur upp og nær boltanum. Já, góð barátta í Margrét hérna. Já. Sem sagði á hann, Arna er lúmskfljót. Við heldum að Margrét, Margrét væri með þetta. En Arna leynir á sér. Og Hulda með boltan fram. Málfríður tilbaka á Þorgerði. Þorgerður finnur Dóra Maríu og Elísu. Já, engin pressa á Valstöpur en það er ná samt að sparka boltanum út af. Og við tökum innkastið, Hulda Ósk var hann. Hulda Ósk á, Hulda Karen. Hulda Karen missir hann. Valstöpur koma hratt, Hlín fær boltan. Hlín hefur nægan tíma. Tekur Rut á, komin inn í teig, reynir að taka Lilja á en það var full stórt verkefni fyrir hana. Rakel kemur boltanum um Söndru. Sandra með boltan inn fyrir á Huldu Ósi með rángstæð en Stefán heldur niður flagginu. Veitir hagnaðanum. Og Valstöpur það spila sér frábærlega út úr þessu. Nei, komast ekki lengra en að Lili. Ég myndi ekki vilja vita hvað staðan var ef að Lilja var ekki inn í völdinni. Nei, hún er búin að hreinsa og stoppa og fá sóknar. Takk fyrir þetta, komment. Virkilega gott komment. Og við hreinsum boltanum fram á Örnu. Arna fær nægan tíma til að munda sendingalöppina og Halldór flaggar rangstöðu og Valstöpur mjög óánægð með þessa rangstöðu. En við treystum honum. Ára Þórstelpur sendar beint á Valstöpunar. Þetta er ekki nógu gott.
Nú koma þær á fullu ferð og það er skot rétt framhjá frá Dóru Maríu. Getum ekki leyft þeim bara að fá boltan hérna og valsa upp völlinn. Við erum að láta þær hafa aðeins fyrir þessu. Það eru hérna vinnur skallaðin við, Lili kemur um burtu. Og Rakel missir hann. Það er Eygló, en Rakel gerir mjög vel að vinna tilbaka, við viljum svo meira af þessu. En Elí Metta fær hann, Elí Metta á Rakel, Margrét með lúmskot í slána. En Valstöpur halda áfram. Þarna vinnum við hann, nú getum við sótt. Hulda Ósk fær hann, Hulda Ósk reynir að fara á það 2, 3. En hver er mætt? Önnur Arna Sif, búin að eiga stórbrotin leik. Vörninni og Valstöpur halda boltanum. Spil tilbaka Þorgerði. Dóra María kemur djúpt að sækja hann. Margrét var að koma djúpt líka. Margrét og Elís Viðars systurnar spila hérna sínum milli. Nei, þetta er ekkert hún fyrirgeði. Þetta er Dóra María sjálfsögðu. Dóra María með hættulega sendingu sem hefnaðist þó. Valstelpur gerir þetta mjög vel. En Þórkáfa með flotta pressu, en Andrea fær boltan, Andrea sendur yfir söndur og Sandra. Þetta er dauðafæri stelpa. Nei, ekkert varð þessu. En við erum konum með aftur, Sandra með mei og Sandra missir aftur boltan. Sandra pressa fínt og kemur boltanum í innkast. Rutin í barninu Rakel kemur tilbaka á Lili. Bryndís kemur boltanum í burtu en ekki lengur en Dóra María á Margrét Lára og það er dauðafæri Margrét Lára, en Lili glæsileg björgun og skot framhjá frá Málfríði. Það er spurning Andri hvort að það sé skipting á Þórkáfa. Sýnist það? Já, ég sé nú svolítið ekki alveg hver er að koma inn á, en spurningum sé tvöföld skipting, það eru 2 að gera sig klára. En Bryndís fær boltaninn tilbaka, finnur Söndru, Sandra, nei, henni stjakað illilega en ekki dæmt. Bjarni er ekki mikið búinn að flauta í þessum leik. Þetta var klára aukaspyrna hana. Lili gerir vel. Bekknum hjá Þórkáfa í dag eru Sara Mjöll markmaður, Agnes Birta, Rakel Sjöfn, Arna Kristófir, Karen María og Snædís Ósk. Og Hulda Karen sem er þegar komin inn á. Þá er það breyting, mér sýnst það er Agnes Birta. Og er það ekki bara Karen María með henni? Jú, þetta er Karen María. Já, en þetta er ekki... Það er Margrét Árnadóttir sem fyrir út, það er ekki búin að finna sér þessum leik. Karen María kemur inn á. Hver er að Lára líka? Hinn skiptingin hjá Þórkáfa er Sandra út og Agnesinn. Var það ekki Lára? Hvað sagði ég? Nei, þú sagði Sandra? Sandra María fer fram myndi ég og Karen fer á kantinn og það er Lára sem fer út af. Agnes kemur inn á miðuna og Huldaberg dettur niður í vörnina. Valur var einnið með breyting á sínliði. Margrét Lára fór út af og inn á kom Eva María Jónsdóttir. Eva María kemur á hægri kantinn, Hlín færir sig yfir á vinstri og Vestna kemur fram með Elín Mettu. Hvað sér Andri? Sandra fara á hægri kantinn og Hulda inn í miðuna.
Já, Sandra er búin að færa sig út þær megin. Ég hef viljað sjá Söndru koma bara upp á topp. Já, hún er búin að vera alltaf út úr leiknum hann út á kanti, vinstri kantinum, og ég veit nú ekki hvort það breytist eitthvað þótt hann færi sig yfir á hann hægri. Það við sjáum til. Gæti nýtt hraðan sinna gegn Hlíf Hauksdóttir sem er komin að hálfleik. Hún er kannski ekki alveg komin takt á leikinn en það er búið lítið að gera hjá henni. Hlín vinnur hornspyrnu. Það er fyrsta hornspyrna Vals í leiknum. Það er beint á Söndru Maríu. Sandra mér að gera vel þarna, kemur með flotta viðslu en kemur boltanum ekki vel frá sér. Valstorku meðan boltan hérna í eftirslínu. Elísa með flotta sendingu. En það eru enn einu sinni rángstæðar hérna. Og Bjarni leyfir þessum bolta bara að halda áfram. Það var ótrúlegt bolti, það var mikilli ferð. Það var mikilli siglingubolti þegar Bryndís tók aukaspyrnuna. Og við erum bara konar í fína séns. Karin María, hún er miklu snöggri. Kemur boltan aðeins svo langt frá Rakel þarf að snúa tilbaka, finnur Rutt. Flottur séns á skyndisóknarna en hann er eiginlega runnund í sandinn. Og við erum komin boltan eftir línu aftur. Lilji með skiptinguna. Frábær bolti og frábær móttaka frá Rakel. Þarna verða línuvörður bara að lesa leikinn og leyfa þessu að ganga. Já, því þetta var svo frábærlega vel gert. Þetta var stórkostlegt. Getum ekki alltaf hort í reglubókina. Við verðum að taka nefi úr henni einstaklega sinnum. Er ekki alltaf undantekningar frá öllum reglum, er það ekki? Já, þetta var þá sérstaklega frábært tækifæri til að nota þá undantekningu. En svona er þetta víst. Og Arnan tekur sér dágóðan tíma í að taka þetta. Sendir hann beint Huldaði með hann. Hulda setur hann út á Huldu Karen. Hulda Karen með hann upp á Söndru. Sandra. Snýr tilbaka. Finnur Huldu Karen aftur. Hulda Karen og Huldu Björg. Hulda Björg finnur Andri á miðunni. Andri er ekki búin að vera nóg mikið á boltanum. Við þurfum að koma henni meira á boltan. Lilja með hann fram. Agnes Birta, þetta er vel gert. Agnes Birta komin með kraftin í Þórská og kemur flott hending á Söndru. Sandra með það fyrir og Karin María aðeins of stutt í annan endalanda. Náði ekki að tegja sig í þetta. Það vonandi aðeins að lifna yfir svona hjá Þórkáa. Já, það er meira lífisug. Annar Rakel með þetta er önnur stjökkun. Bjarni hann leyfir Valstökum að stjakka aðeins í bakkið á Þórkáa. Staðan er þá 3-0 hérna, 25 mínútur eftir. Arnarsson sparkar á markinu. Huldaði mættar. Málfríður með boltan á Evu Maríu. Eva María komin upp með boltan hægri kantinu, kemur hún fyrir. Það eru Hulda mæta aftur. Eva María, nei, Lilji gerir vel. Lilji kemur með boltanum. Nei, og missir hann. Þetta er ekki gott. Lilji er farin úr vörninni. Hún brýtur hérna Elimættu. Jájá, hár rétt. Elimættu liggur hann þá. Vont að lenda á grasinu. Það hefur verið brunasár. Ferðalagi heim og ekki þarf það þægilegt fyrir hana. Dóra María tók við fyrir lagbandinu af Margréti Láru og gerir sér líklega til að taka þessa aukaspyrnu. Og hér kemur svo spyrna, hún er á fjarstöngina, Bryndís er þar alveg og gripur hann. Hún er að koma með langar núna á Söndru. Nei,
Þessi beint upp í loft. Já, Bryndís ekki búin að venjast bónum. Við verðum að gefa henni aðeins fleiri leiki til að venjast loftæðinni. Já. Og Káastelpu vinna yngastið. Hulda Björk tilbaka á Bryndísi. Þarna Bryndís setur hann flottan upp á miðuna. Hulda Ósk, nei. Arna Sissi vinnur þennan. Hulda Björk kemur þessi í burtu. Hulda Ósk tekur hann niður. Rakel reynir hérna lúmska sendingu inn að teig en Sandra var ekki alveg klár í þetta hlaup. Sendingin aðeins á löng líka. Sandra María vinnur hún aftur, snýri vel. Hún er komin að vinstri löpina sem er að ég held henni betur löp. Fínt skotin rétt fram hjá. Það komið aðeins meira líf í Söndru Maríu eftir hún færði sig á hægri kantinn. Já, þetta var ágætis stilun hjá henni. Og einnig hefur Agnes Birta komið með fína krafta með hérna. Þessi skipting er að tvöfalda skipting á hann hefur aðeins breytt leiknum okkur í hag. Lilli hérna vinnur skallaboltaðan. Kemur hann fram, þar er Hulda. Og Lilli tekur hann niður. Kemur út að Rakel, nú er Karimar Hörp á hótt, hún er með mikinn tíma hérna í botni. En Rakel, þetta er frábær sending á Huldu en Elísa les þetta vel. Það er eins og ef við náum að senda fram í vörðun sér þá er Elísa alltaf mætt. Það vinna vel saman í vörðunni. Elísa er greinilega mjög snögg því að Hulda hleypur nú sjálf mjög hratt. Já, og Elísa fór létt með þetta. Já. Ég sé Huldu feskari líka, hún er eitthvað þungt yfir henni í dag. Valsbjörgur með boltan, missa boltan, Agnes vinnur hann. Og Rakel á Huldu. Og það er aftur kappleik sem Elísa vinnur. Elísa kemur til yngast, fín pressa í Huldu. Nei, og við erum búin að missa hann. Dóra María. Elimetta lögst, já, stendur aftur upp. Já, hún hrundi niður í grassi þarna. Stingur aðeins í en hún virðist vera búin að labba þetta úr sér. Og frábær pressa. Þetta Hulda Karen með fyrirgjöf. Hulda Ósk. Hulda Ósk verður að klára þetta markið. Tiltölulega óreyndur markmaður í marki Vals og við erum ekki búin að reyna á hana. En Þórká að koma með boltan aftur. Lilli sendir nú til hægri. Það eru Hulda Karen, Hulda Björk. Agnes, þetta er vel spilað. Þarna erum við að koma nokkur sendingum saman. Sandra María snýr vel, komin upp hægri kantinn með flotta fyrirgjöf en þar var enginn. Nema markmaður Vals, Þorgerður og hún grítir boltanum inn í leik. Og við erum konum með hann aftur. Tables have turned. Nú er það Valstúkur sem ná ekki að spila saman. Við erum búin að vinna strax aftur. Elísa. Og Elísa neglir boltanum í Söndru Maríu. Fær engastið. Langur bolti fram frá Valstökum. Þarna er Valstökum hættulegar. Elimetta, hún má ekki fá boltan hann, hún má ekki fá mikinn tíma. Eva hérna einn. Rakel kom inn undar. Eva snýr á skot. Rakel ver og Rut er mætt. Já, Rut gerir vel. Vinnur engastið. Náttúrulega Valstökur að gera sína þriðju breytingu í dag. Það er Eygló Þórsdóttir sem fyrir út af. Hægri bakverðurinn. Og Andri, ég verð nú viðurkenna, ég veit ekki hver þetta er sem er að koma inn á.
Ég kannast ekki við hana. Nei. Það breyting að liða Vals, út að kemur leikmaður nummer 16, Eygló Þorsteinsdóttir og inn í hennar stað leikmaður nummer 2, Nína Kolbrún Gylfadóttir. Það er Nína Kolbrún Gylfadóttir sem kemur inn á og hún virðist bara að fara beint í hægri bakvörðinu fyrir Eygló. Karin María komið með boltan, Karin á Huldu. Arna Sif brýtur á nei, við erum að taka þetta snögt. Við höfum ekki tíma eitthvað svona, Rakel hugsar hratt og kemur boltanum upp á Söndru. Sandra einu á móti Elísu. Nei, Elísa er með ansi kvikkar fætur og vinnur boltan á Söndru. Sandra brýtur á henni. Og Valstelpa fá aukaspyrnu. Það er Arna Sif sem kemur á vettvang. (72 mínútur á klukkunni). Ekki mark komið í seinni hálfleik. Rakel með boltan. Stíf pressuð. Eva María gerir vel. En Þórká Agnes Birta með boltan hérna á miðjunni. Stíg tilbaka, finnur Huldu Björg. Hulda Björg út á nöfnu sína, Huldu Karen. Hulda Björg var hann aftur. Bryndís tekur touch og með hræðilega sendingu beint á leikmann Vals. Rut gerir vel. Rut finnur Rakel upp. Rakel. Fín pressa hjá Nínu. Og Þórká neðist til að sparka boltanum út af innkast. Löngsetting upp á Vestnu. En Vestna flikkar honum á engan. Það er breyting hjá Val sem að kynnir pisti af. Það er leikmaður nummer 9, Rakel Dóra Viðarsdóttir kom út af og inn í hennar stað leikmaður. Rakel var boltan, reyna að koma upp á Huldu Ósk en Arna þar, Arna finnur Vestnu. Vestna lítið búin að sjá þetta hún færði sig upp á topp. Sem betur fer. Hlín tilbaka á Örnu, Arna aftur á Hlín. Hulda Ósk kemur í pressuna en Hlín nær að senda boltan en beint á Huldu Karen. Bryndís með hann langt fram. Og Dóra María vinnur hann tilbaka á Elísu. Bálfríður. Sett svo boltan alltaf tilbaka. Elísa fær hann. Góð pressa. Og Sandra verður að snúa og Sandra er alinn. Hún fær ekki boltan, Rakel fær hann. Hulda núna alinn. Hulda er ennþá inn. Og Rakel fer í skotið en það er framhjá. Þetta var fín pressa hjá Þórká en hann hefði maður viljað sjá eina sendingu í bót. Og Arnan tekur sér tíma í þessa markspyrnu. Spyrnir honum hérna fram. Það er Sandra María sem vinnur skætaboltan. Og við vinnum hann hérna á miðjunni. Andrea, sjá Rakel alveg núna. Andrea fyrir sjálf. Nei, og Andrea með veikt skot. Hvað er að gerast með skotin hjá okkur? Þetta eru frábærar skot stelpur að það er alltaf leðilegt en það er eitthvað að svíkja núna. Þarna eins og hann hefði maður kannski viljað sjá eina sendingu viðbót. Já, en fyrst hún fór alla leið þá kom hún sér í fínt skotfæri. Og Lilji með hörku tæklingu hérna. Og Elín með þetta líka grátandi af vellinum, það er ekki góð sviti.
Þetta er eitthvað meira en Brunasár. Já, þetta hefur ekki verið gott. Ennþá verra en Brunasár áðan. Sástu hvað gerðist? Nei, ég sá bara Lili teklaði og hún hefur lent illa hana. En Þór K ætlar að nýta þessa pásu til að gera breytingu. Hulda Ósk skokkar af velli. Það er það Arna sem er að koma inn á. Nei, það er Rakel Sjöfn. Hulda Ósk Jónsdóttir og inn í hennar stað leikmaður númer 13, Rakel Sjöfn Stefánsdóttir. Rakel Sjöfn er ung og efnileg frá Hauganesi. Gaman að sjá hana spreyta sig hérna. Og mér sýnist hún kom bara beint í framlínuna. Tvær stelpur frá Svarfaðardal eða frá Dalvíkur svæðinu á bekknum, Snædís og Rakel. Það eru 77 mínútur á klukkunni, við verðum að ná inn marki fljótlega. Það ætlum eiga séns. Elín Metta situr utan völlinn og Ásta sjúkraþjálfari reynir að tjesta henni saman. Og valstelpur með boltann inn í vörninni. En Agnes gerir vel. Agnes búin að eiga flottan leik að koma inn á. Já, komið mikið kraft inn í leikinn. Hún er ekki óhrædd, hún fær boltan hérna á miðjunni aftur. Kemur hún vel út á hægri Huldu Karen upp á Söndru. Sandra á móti Elísu. Sandra út á Huldu aftur. Rakel með fyrsta touchið, gerir vel. Agnes á Andru. Andru tilbaka á Rut skiptir hann yfir. Rakel. Þarna átti Rakel. Jæja, hún heldur boltanum. Út á Hulda, gott með góða sendingu inn í. Já. Það er allt brjálað á bekknum hjá Þór K. Það vildi fá vítið hérna. Ég verð að viðurkenna, ég sá ekki alveg hvað gerist. Andrea, stóð með það? Nei, ég misti þessu, ég gat nú ekki séð að væri. Athuga hvort að við sjáum eitthvað hérna. Nei, við erum ekki með þetta. Sáum ekki alveg hvað gerist. En Sandra María kom með boltan aftur á hægri kantinum, kemur boltan fyrir. Það er Karen, Rakel fær hann. Það farið aftan í Rakel, það er ekkert enn. Við listur að brota á henni. Og Bjarni dæmir á þetta. Þetta er ekki nógu góð dómgæsla. Það þarf að dæma á litlu brotin líka, það geta haft áhrif. Svo hafa farið hann aftan í Rakel. Og valstelpur konum með boltan. Dóra María með skiptinguna. Þetta er fín skiptingin, Hlín er orðin 13 á vinstri kantinum. Valstelpur er ennþá einu færri. Elín Metta er ennþá það er búið að teipa hana saman. Teipa yfir Brunasárið. Lítur út fyrir hún sé að koma aftur inn á. Já, hún er ekki að slíka, en núna er Andrea komin. Karen er enn í gegn. Nei, já, hún finnur Rakel. Rakel með skot og rétt framhjá. Leið og það slæðir 80 á klukkuna, þá fær Rakel hérna fínt færi, en það er ekki að setja boltan á markið. Elín Metta komin inn aftur og jafnt í liðum. Þarna sparkar frá Andrea sterk í loftinu þarna á miðunni. Elísa kemur boltanum upp í loft. Agnes í barðinu við Elín. Þetta er flott Agnes. Lætur Vestnu ekki í friði hérna. Þetta er það sem við viljum sjá. Þetta viljum við sjá miklu meira af. Algjör óþarfa að dæma á þetta. Dóra María kemur með hérna snögganum til hægri á Evu Maríu sem var ekki alveg tilbúin í þennan bolta, en
Nær honum þó. Kemur boltan flottan fyrir. Gerir Hulda vel. Valsstefnur komum aftur með hann. Nína og Hlín. Hlín kemur til hægri og Evu. Eva tekur vel á mót honum. Kemur með sendingu fyrir en það slagur bolti beint á Bryndísi. Bryndís kastar honum fram. Það Hulda Karen. Hulda Karen snýr tilbaka. Finnur Huldu Björg. Hulda Björg á Bryndísi. Elimetta setur pressu. Þarna verður Karen María að lista betur. Þessi bolti var alltaf að fara að boppa yfir allar. Eva María komið með hann. Finnur. Þetta veikt skot. Kæruleysislegt skot. Kæruleysislegt skot. Já. Hún var að flýta sér á mikið. Hún hefði líka getað farið lengra. Það áfram. Hlíf. Nei, Eva María. Það komið eitthvað kæruleysi í Valsstefnu. Það eru fá flott færi hérna en allt opið. Allt opið, ég ná ekki að gera neitt úr þessu. Sýnist Hlíf og Málfríður hafa skipt stöðu. Hlíf komin á miðuna og Málfríður dottin í vinstri bakvörðinn. Þorká að spila úr þessu. Rakel með sendingu fram. Það er það Elísa móti Rakel Sjöfn. Rakel gerir vel. Neyðir Elísu í erfiðan bolta sem beint á Rakel. Rakel finnur Karen Maríu. Karen Maríu söndru. Sandra þarf að bóta hann lengra. Nei, hún heldur honum. Fer upp í vinstra hornið, sendir boltan fyrir. Já, Rut vinnur hann aftur. Andrea á Rakel. Rakel með skemmtina bolta á söndru en Sandra var ekki alveg tilbúin hérna. Já, Andrea búin að feikist eftir loftinu hérna í seinni hálfleik. Og Lili í barðinni. Boltinn upp í loft. Eva María skallar hann og Lili smá vandræðum en hann konur á sér. Rakel nær honum ekki. Nína kemur og tekur innkastið. Agnes gerir vel. Nína aftur með innkastið. Nína kemur honum á Hlíf. Hlíf sparkar honum bara beint aftur fyrir endamörk og við fáum markspyrnu. Bryndís snögg að koma í leik. Agnes kom með hann. Agnes klaufalegt missir hann. Eva fær hann. Eva á Elimettu. Elimetta grísa snúning hérna. Hún komin góða stöðu, sendir fyrir. Þetta frábær vörn. Var þetta Hulda eða það var Hulda Björg og Hulda Karen sem frábæra vörn um það. Bjargar þessu, þá breykur hrætt Rakel Sjöfn með frábæra sendingu á Söndru Maríu. En hún var aðeins of löng og Þorgerður náði þessu, en við erum búin að vinna boltan aftur. Og það var Andrea, sjáðu hægri kantinn, nei, hún fer vinstri megin. En Valþrúkur kom á boltanum bara til Söndru Maríu. Sandra snýr, en missir boltan. Valsstefnur Nína, minn tilbaka á Örnu, Arna upp á Vestnu, Rut gerir vel. Þorká búið að fá fínlega sensa hérna í seinni hálfleik til að setja mark en það vantar aðeins upp á. Og Rakel gerir vel, finnur Andru. Andrea með flotta sendingu á Söndru. Sandra í kapli við Málfríði. Sandra tilbaka á Huldu. Það er tvær inn í núna, verður að finna hausinn á neðra. Nei, beint á Nínu. Nína Kolbrún sparkar þessu fram. Þorká kom aftur boltan. Nei, og við töfum honum. Hlíf stingur honum Elín en
Þetta er óauðvelt fyrir Lily. Rödd setur hann blindan inn á vinstri kantinn, en það er Nína Kolbrún. Nína Kolbrún búin að koma með fína innkomu. Og Valstelpur halda boltan núna. Hei, þannig tekur Lily boltan af Bryndísi, en það kemur ekki að sök. Hún finnur Söndru. Bara ágætlega gert hjá Lily bara. Halda boltanum í leik. Andrea fær boltanum í miðjunni. Hérna allt galopið vinstra megin. Rakel fær hann. Rakel er með no pláss. Rakel sjöfnir alveg á fjær, en hann kemur léleg sending á Rakel. Finnur ekki Karen Maríu. En Karen Maríu vinnur hún aftur. Sendur hún til Rakel. Rakel má ekki við margnum. Og Valur fær einn kast. Réttur umlega 3 mínútur eftir að venjulegum leiktíma. Boltinn best aftur til Þorgerðar. Það er lítill tími eftir, hann er að koma fljótt markinn leik ef það er ætlað sér að ná ykkur út úr honum. Já, gæti einhverju bætt við, búin mikið að skiptingum og eitthvað að meðsli. Þannig gæti verið 6 mínútur til stefnu. Andrea með boltan. Andrea og Rakel. Þar hefur ekki alveg sögum bylgjulengd. Oft á tíðum sóknarmennir og miðjumennir hjá Þorkáa. Þetta var greinileg hendi, en Bjarni vildi ekki sjá það. Bolti fyrir, þetta er frábær sending. Vestnæði dauða færi, en það er flöggur rangstað. Það er ekki viss að þetta verið rétt. Hann hefur verið duglegur að flagga rángstöðu á Val í seinni hálfleik. En það var ekkert úr þessum skalla hjá Vestni hvað sem er. Þannig að það hafði ekki mikil áhrif. Agnes gerir frábærlega. Hún er komin lengra, kemur með boltan. Þetta er á langu bolti. Vörnin er búin að opna sérna og við erum ekki nýtt okkur það. Og það er bolt fram, þetta er glæsilega gert. Dóra María á. Þetta er Hlín er komin boltan. Hlín sendir hann fyrir. Ói, Elín Metta með skot með vinstri rétt yfir. Það var vel gert. Skulum sjá þetta hérna aftur. Sendingin kemur fyrir. Elín tekur á mótornum, snýr. Skot með vinstri rétt yfir. Mátt ekki miklu munna á það. Rödd upp á Rakel. Rakel með stundingu. Nína gerir vel. Nína kemur boltanum á Hlíf. Líf á Elín. Elín sækir á vörnina. Agnes gerir vel. Agnes kastar sér í tæklingu þarna. Bjarni beitir hagnanum. Hlín fær boltan upp vinstri kantinum. Hlín með fyrirgjöfum. Bryndís gerir vel. Nú er Bryndís að koma boltanum fljóttileik. Gerir það. Finnur Huldu. Hulda vinnur aukaspyrnuna. En engin Þorká virðist hafa áhuga að taka þessa aukaspyrnu. Já, spilum stutt, Hulda á Agnesi. Hulda langt. Þar er Elísa. Og Elísa Dóru, Dóra niður á Örnu. Þetta er vel spilað, Eva og Eva aftur á Elínu. Elín er sloppin í gegn. Elín er komin fyrir, en það er Lily. Það er komið smá þreyta í sóknarmennu Valsana. Frábær móttaki á Karen. Karen finnur ekki Andreu. Elísa vinnur hann. Þetta er orðið svolítið mikið ping-pong núna. Agnes vinnur hann. Kemur núna Karen. Karen á Rakel. Sandra María sendingu fyrir og það er hótspinna.
91 tæp á klukkunni. Ekki að gefa okkur það, Andri, að Bjarni hefur bætt við 3. Já, að minnstakosti. Að minnsta kosti. Rakel, Anna Rakel þarf að segja. Kemur, þetta frábær bolti, við verðum með eitthvað sinni í þetta, nei. Kemur, fáum á orð, Arna Sif hafi verið fyrst í þetta. Anna Rakel fann aftur, setja út á Andru. Andrea snýr. Jájá, nei. Ekki að fá nógu góð skot í hann leik. Og Arna Sif tekur sér góðan tími í þetta. Málfríður tilbaka á Elísu. Og flott pressaði Þór Káa, vinnum hann, nei. Málfríður heldur honum. Eva María alveg galopinn að herra megin. Valur nýtt sér það ekki. Og Halldór flaggar rángstuð. Já. Ég efast nú að hann bæti mikið meira við heldur en 3 mínútum, leikurinn er Hann er svona fjara út. gott sem búinn, já. Og Valstúlkur fara hérna með 3 stig. Og eru þar alveg konum með 6 í A-deild Lengjubikarsins, kvenna. Já, dæmt á Valstúlkur. Og það er Rakel sem vil taka auksmenn, Anna Rakel. Næstu leikur Þór Káa er þriðjudaginn 14. mars í Kópavogi, Fífunni á móti Breiðablik. Það er smá pása á Lengjubikar A-deild kvenna eftir þessu umferð vegna Algarve Cup í Portugal. En 93:30 konur klukkuna þegar Anna Rakel tekur hótspinnu, líklega síðustu séns Þór Káa til að setja mark í hún leik. Sandra María en yfir. Reiknum við fastlega með því að Bjarni hennar flauti leikinn af þegar Arna Sif kemur þessum bolti í burtu. Valur að fara á toppinn. Leikibeinum, nei, við erum konum með bolti hérna, Rakel. Nei, við missum hann. Bjarni lítur á klukku sína. En hann er ekkert á þeim buksunum að flauta af. Þetta er hálf losarlegt hérna núna. Evja, kemur til boltan tilbaka Þorgerði. Og Arna skiptandi vinstri. 94:30, ætla hann að gefa. Já, og núna er dæmt á bakgrindinguna. Valur vann IBF 6-3 í fyrsta leik meðan Þór Káa vann FH 5-1 hérna í bóðanum. Valur með langa spurningu fram, Vesna. Vesna er komin inn í teig, vildi að vera að passa sig. Og í staðin fyrir að flauta víti þá flautar Bjarni hann að leikinn af. Lokatölur 3-0 fyrir Val. Verða til að sanngjarn sigur. Og við minnum á að núna klukkan 9 hefst leikur í A-deild Lengjubikar skalla og það eru Þór og Háká sem er að spila. Mörk Vals gerðu Margrét Lára, Dóra María og, nei ekki Dóra María heldur, Elín Metta og Vesna. Já, Valstelpur áttu hennar sigur alveg fyllilega skili. Og sterkari aðeins í leiknum. Og líta bara mjög vel út fyrir sumarið. Já, það gerir það, en Þór Káa ekki mikið að marka þennan leik þegar það eiga inni
hvað 4 erlendarleikmenn. Það þarf á allavega. Já, og er það ekki 8 stelpur í valsliðinu sem er landsliðinu? Já, það er ekki þannig að nýjast hóp? Þetta er hörkulið, það 8 stelpur að fara einmitt til Algarve. 1 frá okkur. En það verður gaman að mæta þeim aftur í sumar þegar við erum komin með okkar sterkasta lið. Já, það verður vonandi mikið jafnærileikur. Núna er að hefjast leikur Þóra HK í Lengjubikar karla. Og fyrir þá sem vilja sjá hann verða að gefa sér ferð í bógan því að við ætlum því miður ekki að sýna frá honum. Þannig að ég og Andri Freyr, myndtökumaður og gestaþulur, kveðjum með sinni. Takk fyrir okkur.